Яринка. Уже і каша скипела. Жонка, а што гэта ў нашай хаце так смачна пахне? Василек, дык гэта ж я 3 дні ў печы паліла, смажыла, варыла. А Рынка казала, да нас моладзь будзе ісці на вячоркі. Трэба ж чым-небудзь жа ж пачаставаць. А як ты думаеш? Дык пойду я ў паграбок, дык кваску возьму. Василь, постой, а ці зрэзаў ты капусту? Зрэзаў і ў павець палажыў. Вось і добра, що на дзень Сямёна мы справіліся. Всі зіму будуць ляжаць качаны. Смачныя, Василь, будуць качаны. Будзем спадзявацца. Людзі раней казалі: «Сямён да варот, сем пагод на двары». Круціць, муціць, зверху лье, знізу мяце. А чаго ты распявалася, дачка? Василь, лепш ідзі, куды ты ішоў. Да мятку глядзі, не забудь. Прычапіўся да Арынкі, да дзіцяці уже. Пойду, пойду. Ось все яму мяшае. Жонка, там на вечоркі к нам ідуць. Ось і добра, Василь. Так давай став же ж посад. На вечерочки идем, дорогие девочки, гармонист у нас хороший, играет нам припевочки. Добрый вечер, матушка, Добрый вечер. Добрага здароўя вам жадаем. Дякую вам, що ви прийшли, нашу хату не минули. Проходьте, калі ласка, гості дороженькі. Ринка, погляди, сколько девчат пришло до тебе. Цётка Ганна, а мы чулі, што у вас яшчэ комін не ажэнены. А як же, девчатки, не оженены, бо женитьба коміна адбываецца на дзень Сямёна. А зараз і есть такі дзень цяпер, дзень Сямёна. А чаму менавіта на Сямёна? А таму, што дзень становіцца карацейшы, а ночы доўгія, можна і папрацаваць, і карункі паплясці вечарамі, і кудзелю прасці, і рушнікі вышываць. Але без агню гэта немагчыма зрабіць, дзевачкі мае. А з кім жа мы яго будзем жаніць? Ну, вядома ж, з працай. Каб было святло працаваць, трэба запаліць агонь. Але ж пакуль комін не ажэнены, гэта рабіць нельга. Нездарма ж маладымі выступаюць агонь і праца. Бо агонь і праца аб'ядноўваецца ў адзіны саюз. Каб добра было пры святлу працаваць, песні спяваць, ды жартаваць. А ці дазволіце вы нам у вас коміна жаніць? Ну як же ж таким дзяўчаткам не дазволіць коміна жаніць, правда, Василь? А Василь уже і сеў каля печы, грэе свае плечы. Конечно, конечно. Василь, а Мне хотела плясать, стояла, стеснялась, а гармошка заиграла, я не удержалась. Добрый вечер, вашу хату! Добрый вечер! Щиро вас вітаєм, доброго здоров'я жадаєм. А ці дозволите ви нам у вас проводить вечорки? А як же ж не дозволить таким жанчынкам? Кажуть, комін ще не А як же оженений. не оженены? Вось і дзяўчаты прыйшлі, спрашивают. Не оженены, мы вас чакалі. Праходзьце, Вось і калі добра, ласка, вось і праходзьце, добра. калі ласка. Це гості дорогі. Василь, а ты лаву ж постав, погляди, сколько у нас молоді, да дзяўчат прыйшло. Давайте. Ось як добра, ох, як добра, што нас столько гостей забралася на вячоркі. Добра будзе й праца працавацца. Сядайце, дзяўчаткі, сядайце. Ох, яшчэ нехто ідзе. Вечар добры. Добрый вечар, Олечка. Чаго ты спазнілася? Мо цябе хлопцы дзе перастрэлі, што ты сама прыйшла? Дык не, трэба было дапамагці матулі капусту выбраць. А як жа? Вельмі спрыяльны жанкі цяпер дзень капусту і мы збіраць. зрэзалі, І мы зрэзалі. А мы тоже ў повед злажылі. Вельмі смачна капуста будзе. Всю зіму ляжаць будзе. Смачныя будуць. Паглядзіце, які прыгожы комін у нас атрымаўся. Сапраўдны жаніх. Я буду сваціць са стараны коміна, а хто будзе ад маладой, ад працы? Ну, дзяўчаткі, хто ж будзе? Можна я буду? Вось і дамовіліся. Ох, якія прыгожыя дзяўчаткі ў нас будуць, правда, жаначкі? Правда, правда, правда. Благаславі, гаспадар, коміна жаніці. Бог благаславіць! Другім разам. Бог благаславіць! Трэцім разам. Бог благаславіць! Паздароў, Божа, дзедусю, бабуся, дзядзькоў, дзетак, каб нашаму роду не было пераводу, каб рэкі цяклі навекі. Ты свяці, наша свяціла, каб святло ў хаце было. Каб агонь заўжды быў яркі, каб кудзеллю пралі пралкі. Ох, як гарыць. Ось і добра. Ой, прыйшлі ночанькі доўгенькія, пасвяці нам комін беленькі. Мы ж цябе, комінку, радзілі і барвіночкам нажалі. Мы цябе, комінку, гналі, у лес па цветы хадзілі. Праца наша, дзеўка гарненька, палюбіце комінка радзенька. Мы ж цябе будзем жаніці, жаніці, нас мёд піва піць. Ты свяці, наша свяціла, ты свяці, наша свяціла, шчоб агню нам не тушыў. Шчоб было добра прасвіткаці, шчоб было добра прасвіткаці, шчоб сядзець цёплым хоць. Шыце прасвіткаці маладым, а параду даваць нам, старым. Мы прыйшлі не самі, мы прыйшлі не самі, з намі Семянка з вусом. Ой, Семянко, соловейко, як табе харошэнька. Ой, зацвіла калінонька, да на лютым мору. Пацалуемся, маё сонечка, да на первую пору. Дзякуй Богу. Вось і ажанілі комін з працай. Добрую справу зрабілі. Жонка, Ой, добра. а ну давай пачастуем нашых гасцей. А як жа ж трэба пачаставаць? А ты, Арынка, дапамажы маці. Арынка, хадзі сюды. А ты кваску гасці. Без завеяна, где леса думы дает, где сидели в саду и на скамейках, а над нами всё пел соловей. Всё он пел, Гаспадар всё он зрабіў пел, всё разумела. Цікава, як раней людзі жылі без святла ў хаце, калі яшчэ не ведалі агню. І праўда. А вось я вам раскажу казку, якую расказвала мне мая яшчэ і прабабуля. Пажаніліся чалавек з жонкай, збудавалі сабе хату, прыйшлі яны ў хату, а ў хаце цёмна. Вот і ён давай рэшатам да сітам насіць лучыкі солнышка. Ах, яны насілі, насілі, патаміліся, а святла яшчэ равно нема. Прыходзіць да іх Бог, да й кажа: «Людцы добрыя, я вам скажу, да вас прыйдзе жабрак, вы яго пачастуйце і прыміце паначаваць». Так зрабілі мужыкі з жонкай, падчаставалі, спаць паклалі. Ох, як праснуўся жабрак да пашоў з хаты, аж у хаце стала светла. Вот што Бог сказаў: «Калі вы пачаставалі жабрака і прынялі, тады ў вашай хаце будзе заўсёды цёпла і светла». Вот з таго пары, з той пары не сталі рабіць вокны ў хатах. Вот цяпер і стала утульна. Это прорезали Да, сталі рабіць. Бог Да. Так это ваша бабуля вам еще рассказывала? Да. А вось адкуль пачалося гэта. І вот Ну, жаночки, давайте заспяваем песню. А давайте. Пра нашу жаночую долю. Давайте. Цветочки мае полевые, чаго вы так рано расцвілі? Подруги мои дорогие, до чого ви мені довели? Подружки мои дорогие, до чого ви мені довели? Сегодняшний день воскресенье, ко мне мой миленький не пришел. Заиграйте, подруги, разлуку на мир, на другую нашел. Заиграйте, подруги, разлуку на верную другую нашел. Найшов ти, мої миленький другую. Об этом я знать не могу. Ласкает он сердцем другое, а я все равно его люблю. Ласкает он сердцем другое, а я все равно его люблю. Ой, якая прыгожая песня. Заспявайце яшчэ адну, калі ласка. Пара идет за парой, а милый зой другой, а сердце так ревнует, чего не со мной. А сердце так ревнует, чего не со мной. Мой милый вальс танцует и крепко руку жмет, а он того не знает, что у нас дитя растет. А он того не знает, что у нас дитя растет. Мальчонка подрастает. Ну, чем мне хороша, у меня лежит на плечах растрепана коса. У меня лежит на плечах растрепана коса. Мужчины вы, мужчины, холодные сердца, словами любите здорово, сердцем никогда. Словами любите здорово, сердцем никогда. Ой, як вы прыгожа спявалі, толькі вельмі вы сумныя песні спяваеце. Давай, гармані, што-небудзь вясёлае заіграй. Давайте, сейчас заиграем. Ну, а як мужанкі паспяваем? Ой, лучше Карина споет. Ну, давайте. Ой, у лузе каліна стояла, ой, у лузе каліна стояла, вот каліна дзяўчына гуляла. Ой, у лузе каліна стояла, под калінай дзяўчына гуляла. Под калінай дзяўчына гуляла, под калінай дзяўчына гуляла, она троху жаровала. Под калінай дзяўчына гуляла, она троху жаровала. Одному нічого не шкодить, ой, одному нічого не шкодить, он до її щовечора ходить. Ой, одному нічого не шкодить, он до її щовечора ходить. До її щовечора ходить, а до її щовечора ходить, он до її драгуника водить. Он до її щовечора ходить, он до її драгуника водить. Ой, дзяўчына моя, ты кохана, ой, дзяўчына моя, ты кохана, будзеш мяне до коніка рано. Ой, дзяўчына моя, ты кохана, будзеш мяне до коніка рано. Та дзяўчына так уснула, та дзяўчына так крепко уснула, що й козака зубниці забула. Та дзяўчына так крепко уснула, що й козака зубниці забула. Ой, все журбот. Ну, давайте яшчэ одну заспяваем журбот. Та вышла хмарка, жыццё мне некая, а за ею сіва. И кто есть такой на свете, я несчастлива. Те, кто есть такой на свете, я несчастлива. Ці ты ж мяне ж, моя мамко, воде. Церковь не носила. Ой, чаго ж ты, моя мамка, не просила? Ой, чаго ж ты, моя мамка, не просила? Ой, носила же моя доню, В церковь я носила, только твоя горка доля следочком ходила. Только твоя горка доля следочком ходила. Ой, вы, дзяўчаты, паглядзіце, лучынкі ўжо скора дагараць. Як мы загуляліся і не заўважылі, які час прайшоў. І праўда, як скора час прайшоў. А як жа? І папрацавалі, і пагулялі, пара й дадому збірацца. Ой, Пара, пара. Дзякую вам, гаспадары, за хлеб ды за соль. Дзякуй, дзякуй. Ой, дзяўчаткі, дык вы яшчэ вечарамі к нам прыходзьце. Вечары ж вельмі доўгія, працаваць можна. Арынка, правядзі дзяўчат дадому. Ой, пара. Ой, жаначкі, а вы ж моладзь пашла, а вы, жаначкі, яшчэ пабудзьце. Я ж вельмі хочу танчыць, а места тут мала, бо нас вельмі гурт вялікі. А давайце пойдем на вуліцу. Да А давайце патанчым. пойдем. І патанчым мой любимый танец. Як называецца? Нарэчанька. Вось і добра, давайце пойдем танцаваць. Улыбка! Правильно! коміна. Усе вже Аринка. поробили. Гарно. Где твоя, Галько, мати, где твоя, Галько, мати, що пора завівать? Позавівало, пошла, позавівало, пошла, тонкие беленькие. Несу, дочечко, несу. Як у народі кажуть, як родилась дочечка, то поклади наміточку. Тонкие беленькие, поперек ровненькие. Подай мати масло, подай мати масло, я твоє коровки пасла, от роси до роси, да помазати коз. Несу, дочечко, несу. Я тобі й маслячка придбала. Ти мені добрая була. Ціле літо коровки пастила. Я й тобі маслячка насобирала. Порозки дай Боже, батькове жито, по полю, по колу, що он розкидав мою косоньку по плечам, по волос. Да зберіж, Боже, батькове жито, по полю, по колу, щоб он і забрав мою косоньку по плечах, по волос. Даже той платок голову проток, да вже чепчика давно хочеться. Завівалочка шельма, завівалочка шельма, мою косоньку стер. Стерла і зом'яла, стерла і зом'яла, по чепець хавав. Завівалочка шельма, завівалочка шельма, мою косоньку стерла. Стерла і зов'яла, стерла і зов'яла, по чепець хавав. Завівала мене дядина, да не жалослива, а сестрица принялася слезками облилась. Да глядиш, дочечко, як я ж тебе завела, то щоб ти так і ходила. Бо як пойде твой чоловік у ліс, в улья глядеть, то щоб не вплутався у віровку. Ой, що ми хотіли, ой, що ми хотіли, то ми те зробили. З теста паленицю, з теста паленицю, з дівки молодець. Посадили под полицею, посадили под полицею, да й назвали.